Merabalar, sabalar hayır olsun, efirde Ruhiyat rubrikası ve elbette nevbetteki testimiz. Bugün terekler ve olarnıñ tamırları ile öz tabiatımıznı ve nasıl insan olğanımıznı ögrenecekmiz. Azırsıñızmı? Demek, başlaymız! Testimizni keçmek içün resimlerge baqıp, begengen tereklerni seçiñiz. Elbette, tereklerniñ tamırlarına da diqqat ayırmağa unutmañız, olar da büyük rol oynay. Birinci terek canıñızğa hoş kelse, demek siz öz-özüñizde emin olğan insansız. Siz ömür boyu yahşı yaşaysıñız. Dünyada olğan vaqialarğa emiyet bermeysiñiz ve olarnen meraqlanmaysıñız. Lâkin şu vaqıtta da er şeyni olğanı kibi qabul etesiñiz. Siz pek yahşı, sadıq ve işançlı dost olıp, başqa insanlarnı qayğırasıñız. Çoqusı allarda özüñizni tüşünmeyip, insanlarnı qasevet etesiñiz. Ekinci terekni seçken olsañız, siz qararlı bir insansız. Bayağı yañı proyektlerde ve başlanğıç işlerde iştirak etmege sevesiñiz. Şu vaqıtta da siz çeşit türlü meseleler ve belgisizlikten de qorqmaysıñız. Bir qaç proyektlerde iştirak etip, yañı tecribe ve bilgilerni almağa tırışasıñız. Üçünci resimni seçip alsañız, siz arzu etken ve ömür mevzusı boyunca tüşünmege sevgen insansız. Siz duyğulı insan olıp, qararlarnı özüñiz çıqarmağa sevesiñiz. Tevsiyelerni ve cemaat fikirini begenmeysiñiz. Siziñ büyük içki küçüñiz bardır, tamam bu küç sizge doğru cevapnı tapmağa yardım ete bile. Lâkin öz arzularıñızda yavaş olmaq kerektir. Dörtünci resimni begengen olsañız, siz mustaqil bir insansız. Siz bir yerde oturıp olamaysız. Bir işte de çoq vaqıt işlemege siz içün meraqsızdır. Siz seyaat etmek sevesiñiz. Fırsatıñız olmasa da, siz özüñiz içün yañı şeyni açmaq ve öz ömüriñizni unutılmaz daqqalarnen yaraştırmağa tırışasıñız. Bundan da ğayrı, meraqlı kitaplarnı ve yahşı kinonı da sevesiñiz. Beşinci resimni seçip alsañız, siz öz zemaneviylik ve şahsiy küçüñiznen ayırılıp turasıñız. Siz pek namuslı bir insansız. Aqiqiy sevgige işanasıñız ve onı bütün ömür boyu de qıdıra bilesiñiz. Pek romantik insansız. Altıncı terekni seçken olsañız, siz yañğız insansız. Siz aytqanı kibi olmasını sevesiñiz. Siz dostqa muhtac degilsiñiz, siz öz-özüñizge dostsıñız. Özüñiz olğanıñızğa da quvanasıñız. Sizni muvafaqiyetli insanlar da ilhamlandıra. İşte bugün terekler ile tabiatımıznıñ inciliklerini bildik. Rubrikamıznı qaçırmañız ve testlerimizni biz ile keçiñiz!